mani omong kangke wak bok remos ting ang klay mani obong kangke chicken halangzak obong elengza by akran sang mani ang kangke yang carrot tonggo kangke kira tok Haile narkara damriwi paituma phano nadi tom kaham ko butei pura bahan reza da to narkara kaham kan kita wari chai ne ka ekdom putei tabo ko mana angkurok nai jotono lamsak phiro te satini ani katal vlogo te haino hai te sa happy hangrai angkhe tabuk awang khlaina bagai iko narkara no kurokui tongo ang narang no samani narkara paitu jak belaina damkhe ma paiga hai pan kaham no mangkha damkhe paitu phano narkara kosokrok to malia kaham no mangkha hingke tabuk ang awang khlaina bagai iko narkara bai moida no mix khai tongo o moida yokjak nok sakangni blogo nugui mangkha na afro ang awang khlai malia hingke nai tongdi norok tinini o blog no paithak jorati tabuk hingke suji no kisa yogini hanai suji yok bai kaham ke moida bai narkara rokriwui chini rokriwui mix khainai apni yagulo awang khainai sabo sabo omo hai ke awang thokja comment khlai sadi ke ang bo je rengmani no khlai ja wam sik to rengya iko na di joto tui bai mix khai bai kya tui riwi moida ke suji ke te narkara chini moida suji narkara chini riwi tabong ke dud powder rinai aro ko na di obong ke narkara laddu khanya bagai tei te ke sa tam item khanya no tab chaya ko narkara no chini bai khe omo hai ke sapi gai kholob to likha ke ang khanya bagai bo iko na di oro tam tam ri no to nugui mang khana suji rok rezak moida rezak ke te narkara rezak chini rezak ke oro te dud powder ri na tong ko ke tabang dud powder nai thek na ko frisori to nikra na tabuk hingke ang elengza mui songnai elengza no som gedang akran bai baja khlainai hingke simple no bahike khlainai tongdi iko naji karai tungkha hingke thok bolui rikha hingke thok tikisa tungkha hangke iko jaga rusun tongo pias tongo mosa kathang tongo hingke berma borunai akran denai tei elengza hingke songnai masakanya mangai sededi iko naji ang mosoro pias rok rusun rok rewi rikha tabuk som denai som asa kebang dia karon som gedang akran denai bula hingke elengza to pisang ni thango tabuk kai ko berma bai akran no runai iko naji joto saksi to kai ko hasing bo kisa rezak tongo tawa leng tano rikna ini kaham to mix ini so ang tabuke tukui musui ready ingjak pura fresh ingjak angke mai okushuka tini fungai mani kunu pancha jaya ko tisimi senengko norok nugui man khana ang tini fungai tam khaikya angka ma bo saisung bala angke ang mui rok songka elengta mui sungka angke tei wak bokrok mosteng khaikya ma angke deshi tok songka angke tei baba angke gudok khaikya angke tamnane ang tini fungni kunu pan mai jaya ko mia horo to jeng kunu salia tok bahan sogi jamani norok nukhana angke mai okhli ang salia ang tini fungni to kunu saya ko ke kamro ko paile yang suka ke ba ke tabuk ang mai chanai mai cha bai tesa awan rok khlaina nangana ke awang ni bagai tam preparation khlai jak nok nukhna narkara rok rogi ako bai ke tabuk mai cha signa ko mai belai no okhya mai cha bai awan rok tesa khai pinai tabuk ang mai cha na sakang salad ragana ko goro sosa to khira tongo ke lemon tongo te carrot tongo ke ngabuna tabuk khugi ragana ko Jadi ang mai khurpai kya obong kangke desi chicken ma songmani
omong kangke wak bokrok mosteng ang klaimani obong kangke to chicken halangjak obo elengsa bai akran songmani ang hingke yang carrot tongo hingke khira tongo cucumber hingke lemon jami tongo obo gudok hingke baba khaimani omong ke abaja hingke yang mai hingke tabuk sasinayabo So ang tabok mai sa sinay tining sin ako pula sekang ang desi sikan mes sekang sagran ako desi sikan desi sikan ganke bahay mo to man judang tang gudok hay kita betiran thaka tok buskui desi tok bai gudok to sai pekha tabuk wak bokrok mosteng khlaiman janai wak bokrok ngangke bu phamban akaya tabuke elang sasagra nai thau suka elang sapa thau suka elang sapa joton thawai suka tao cái asa này có ăn cái chó không có không ra kìa mà nghe ăn bao giờ khai trắng nó ra khát ta mua chia lia không mà nè buổi kép bác sa abu kurok saya phụ selang giặc phụ nang này abu kurok thầu dầu sắp buku thokja kamen klai chate tai tini ni angje samani deshi tok wak bokromos dang elengsa gudok ketai ko tok hangjak je kamu hakana $2,000 years later. Iko karai tung khang ke tabung kyang o nat kra no desinai ke o nat kra ni o nat kra o hi o everyday tut no ang mix khai dinai tei bai mix khayata o gura no renai ro tabuk khe ang o tut powder no dinai everyday tut powder no ko to rubai nai iko ang everyday tut powder no dikha tawo no kaham ke mix khai nai mix khai kisa color brown color ang khang ke dul chinai iko tiklai pai kha tabuk abona ang kiting ke la do dum nai nar kra kombla amse banglak ga kisana khlai nai
이거 빵빵 주세요. 콜리 슈가. 뭐 작게 생그릇잡고 얘하고 쓰잖아. Ibannya naikkan lagi. इसका फुल करना दी kawan. Kau lihat deh. Sekian. Nah di obong kangke momo system awang. Obising kangke nar keratonggo. Nah di ko. Mungka tiklai simangka. So guys, ang paisok pa kaya ang friend ni Nogo, guys yung tini hangrani awang salay niya palke, angke ang wa awan tukha ang kaimani, angke norak to tasing nugui man kana awan pula kaimani, awat tukha, angke borong ba awan tongo, guys yung tabuk palke awang salay niya. 맛은 Omong ke tomato mas deng, omong ke eleng samuy, joto ng kisa-kisa, mang sorok sana seleka, guys yung iko mas deng tay eleng sabay na salay sinay. Tabuk plating khai lấy chồng có 쌀도 sudah cukup ya ini noro itu tahu tak beri tahu tak benar một cái chọc trái này không được mua các anh em kisah putih botong ko kisah keprat botong ko